Manalangin tamo. Oy pa, daratang kaming mibait pasibayo king Espiritu, ban pagmasusyan, empangayang punming king Ginoo Yesu Kristo. Takilan mula sana rin biyemi, gawang walang tanda ng kekang lugod king meto ketawan. Pagkalumiti, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pamamasang iba't king mumurarang libro, dingari. Kilupning metong ayaldo, pamaglakbe. Lina kadiyang papunta, king ilang Elias. Tinok ng ya at linuklok, lalam ning tanaman aretama, at pignasan na, ing matene sana. Nganang menalangin, o Ginoo, magkasya na. Kwanan mo na ing biyeko, kumigit karing pipumpunan ko. Kaybat na nita, migkeraya at mi patudtud. Kabudabud, ating anghel at nagkilkeya at ngana. Migising na ka at mangan. Inyang linaweya, ikit ne king kabuntukan na, ing metong at tinape, meluto karing babo ring mapaling bato, at metong abangang danom. Mengan niya at minom, at kaybat, mi patudtud yang pasibayo. Pasibayo yang dinatang ing anghel ning Ginoo. Tikil ne at ngana, Elias, mi bangon ka at mangan, uling makaba pa ing lakaran mo. Mi bangon niya, mengan at minom. Uliniti, mi bawi ing sikanan na, ban makalakad ya kilub ning 40 aldo, papunta king bundok ning Horeb, ing sagradong bundok.
ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Tutukita mo po king pamagkanta. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Pasalamatan kayong Ginoo kapilanman. Labi ko ay latok ng pupuri kayo. Ing Ginoo ang pagmaragol ko. Makiramdam kayo at tumula, ikong mayalapusta. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Parangalan ye kambeku ing Ginoo, miyabe-yabe tayang puryan ing kayang lagyo. Meniga po ko king Ginoo at pegipatan na ko. Karing sablang katakutan ko, linigtas na ko. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Lumawe kayo at tumula kayo, at kayo mipakarine. Ing taong maligalig king Ginoo minaos yo. At yo, pekiramdamane, kinabos niya king sablang dusa na. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Ing anghel ning Ginoo, babanten no retang makitakot at gagalang kayo. Palisan yu at subukan ing kayang kayapan. Tumulaya ing taong kaya magsuntungan. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Takman nyo man at akit yu, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo, kaya paning Ginoo. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Eya sa palungkutan ing Espiritu Santo ning Dios. Uling ya iminyeta takke kayo, at ya ing katibayan ning ke kayong pangayatbus, potang datang ne ingaldom mituldo. Ilako yun no ing nanumang mapayit king lubyo. Mua at kasbo, tuknang na kayong magsalitang magaspang, maglibak at mipapasyag marawak. Ngunay maging maganak ako sana
at mapaglimus king metong at metong, at mipapamatawad kayo, anti mo pamamatawad na kayo nin Diyos kapamilata ng Kristo. Anti naning anak na kayong pakamalan nin Diyos, tularan ni. Bibiyebye kayong mitmong lugod, anti mo Kristo, uli na ning kaluguran na katamo, dinawo na ing biyena bilang masamyong ayin at sakripisyong makaligaya kin Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ako ing mabieti nape at tinipa ibat banwa, nga na ning Ginoo, ing ninumang mangan kaniti, miyeya kapilanman. Ing ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Ibubulong ang laring Hudyo uling sinabi na, ako ing tinape at tini paibat banwa. Sinabi ra, aliwa iti Jesus anak ng Jose, palutay itatan na at imana, makanano na nga sabing tini payang ibat banwa. May kibat ti Jesus, na kayo mibubulungan, alang makalapit ka na ako, subali mo, nung ilapit niningib pang mitubod ka na ako, at pasubyan king miye, king taulingaldo. Makasulat ka ring libro daring profeta, ading sablang tao turuana na laning Diyos. Ding sablang may karamdam at may biyasa king turuning ipa, lumapit la kanako. Iti mga baldugan king atinang may nakit king ipa, ita mong ibat king Diyos, yung bukod may nakit na king ipa. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing maniwala at inyang biye alang angga, ako ing tinape ning biye. Mengan lang man aking disyerto ring pipumpunan yo, makanyan man menga matela, dapat iti ing tinape bat banwa, ing ninumang mangan ganiti, eya mate. Ako ing mabiye tinape at inipa ibat banwa, ing ninumang mangan kaniti, miyeya kapilanman. Ating laman ko, yang tinape ay biyeko, ban miyeya ing yato. Kakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
Ya pong pigo ko namang kulare ng pamamasa, lalong-lalo na yung mamunang pamamasa. Aga nakakaya po itong istorya kang dara ko, balo, nung mention ko na kayo, misan ating ko pong dara, matalik ya po sindi, pero may tene po. At anyang medyo pamakayang matwa, patok nangan mine sindi. Dalaga ya po matwa. Si Cindy ang detang makapalubyeng kaya nga piking kilob. So, ang ganyang metwane at may pari na ako po. So, misa ni Eldo, na nakanakawa mo nga na, dining mata ko, balam, pupula na lang, nga na. Tsaka magkasay ko mangisnawa, nga na. Wari, sabi ko kanita, kami sabihan mo, tuknangan mo na yung pamanyindi. So, kay kanita, muli kong pasibayo, minsan, sabi na magkasakit na ako amo nga na. Nang magkera ko, kumalyaring makagalo, bagyan mong galo, magkasakit ko nga na. So, yapin yan, uling nimpamanyindi. O namontok lang ang kunang, ano. Ay, ali, sundo mo na ako. Uling, pila niya ang takbang. Sundo mo na nga ako. Kaya nga ng makanyan, sana kuwananan na ako ng apong ginong, ano. O ba mo sigurado ka ng apong ginong kumaki ka nga ako. Mangumpisal ko nga na. Sa may umpisal ya po ka na ako. Kaya kay katamong mamunang pamamasa din dam, Propeta Elias, chapter 19 niya po ini, kang first book of Kings. Chapter 18, ating milyari ka rin, na makananon detang tutong propeta ng Jezebel, may nga matela, simbot na lang Ngayon siyempre, Jezebel, burin ang paten, Propeta Elias. At naning gawa na, tumakas siya. Tumakas siya. At nagpangkinig kay katamon din ng pamasa, metong nengaldo, maglakad, at kay bat, may nga di kay nga pong Ginoo. Sabi na, Ginoo, na paten mo na ako. Kuwanan mo na ako. Huling, kalupa ko lang naman ding minuna ka na ako, rempi pumpunan. Hindi mo sabihan mabayat, wala mo lang malidyari. Yung totoo na nini, yan among manatiling propeta. So, lalawenta mo, o ba't tatakas siya kang kamatayan? Huling papatin ni Jezebel. O tatakas siya, kaya ba ngayon sabihan ni ngapong Ginoo, king ngapong Ginoo, bisan ng mati. Well, ita mo siguro, natakot tamo talaga dyan kang kamatayan po. Pero siguro nasabihan ni nga pong Ginoo, akong kumaki ka nga na medyo maluwalas na kapilubluban. Po. At nang kaya niya gagawata mo po, tang mabayat ng mabayat imbiye. Po makanyan po, tang mabayat ng mabayat, Ginoo, kuwanan mo na ako. Mupin, kitang kayang kapagnasan, may patudtod yan po, Elias, kay bat, atin din tang anghel, pepakanani. Adwang beses, kay ba nang may kapangan, kadwang beses, mesi kanya, lina ka dya. Mumeto nga yaldo, 40 days, 40 nights. Ang tinan mo, sinabi na nga pong Ginoo, burira ka mangkunan, ka pa makay-schedule. So, pasik lang handa ka pa. Lumakad siyang 40 days, 40 nights. At kining kay katang pamigunam, kay mumunang pamamasa, at mo ang papasyag na ng Diyos, ing misa ni Aldo, mamiyayang tinape. Mamiyayang pamangan. At ining pamangan na ini, na ibiyan na lalong-lalo na karetang may bugnang sumuko, ela mo may kasikanan bang maglakad 40 days, 40 nights. Maglakad lang kaking biye, alanganga. At huwinin din damtamo, king Ebanghelyo. Jesus sinabi na, ako yung tinape na nimbiye. Ninuman ing mangan kanako. Ninuman ing mangan king laman ko. Mikabiyang alang angga. Eya mati nga na. Ang kaya po niya mo kay sing darandaman tamo ini, eya mati nga na. Kutang tamo po, man wala tamo po kanta. Karakalda na rin minuna kay katamo. May nganlaking lamanan ng nga pong Ginoo, pero may telo na po. Sabi na nga pong Ginoo, lamate nga na. Of course, isasabihan na kayo ni, mielang alang angga.
Kumbaga, nung nanda kayo po, tayo kayo, bisa ko pong manatili kay tiyato. Bisa kayong emate. Tamo buri. Po. Pero yung sasabihan na ni nga pong Ginoo, aliwayang biye kay tiyato. Nunitang alangangang biye kaya benan. At ini malyari nung isundo tamong aka kitimpani bata ng bukod ng biye kang Jesus. Misan ating metong matwa kay pastoral visit na namakanyan. Amo nga na po tapong mag-communion na akakit mila po rin pari nga na lalangutan de kano yung katawa ng Kristo. Ako po aliya na paborin kayo pong malaso sisip-sipang kayo nga na. Nanuwari po sinabi na ni nga pong Ginoo. O hining ka na akong katawan, sip-sipan niya nga na. Sip-sipan niya nga na. Kaya ng Ebanghelong kaya katandemdam kanan. Burin sabihan, chew it. Talagang kanan me. Po. Kaya man nasakit ni Jesus kanta, well, makanya naman yung mamyebye. Yung mamyebye. Pache binyeme, yung kaya kambye. Kaya nakakalupa ng manok. Yung manok, mamyeya ebon kano. Pero yung babi, yung babyenan ng babi, ham. Mate yung babi. Nya Jesus, kining pamamye ng sarili, of course, dumala niyang kamatayan. At o yan yung kakatanggaganakan king misa. Nya pimpot ang konsekrasyon, pasyag tayang ini, yung misteryo ng kasalpantayanan. Nasabihan tamo, Kristo eteya, Kristo sinubliyang mepye. So, niya sa uling Kristo, yung kikatang tatanggapan, tayo gagawa ni Kristo kalupa tamo. Noon tatanggap kaya, gagawa na katamo kalupa na. Para bang kanita yung tatanggapan tamo, yung maging piyeta mo, o yan mo naman nga babaw da, rengaliwan tao, kekatamo. Uling Kristo, yung kekatamo, pamangan. Metong ya pong masanting apigunaman tamo ini, yung kekatamong biye. Nandun magumpisa ko po, sabi ko, potang mga dita mo, dakal ta aduan, kaya nga pong gano'n. Aduan tamo, nang kay, hindi kayong pagkabiye, sana salese. Yung asawa mo sana manakit siyang aliwang obra. Then yung anak mo mayari la sana. At yung kay pangadita mo, pati rin katwangan. Gino pangadi kayong katwangan ko, pero nang kay ika ng bala. Kanang bala kay. Tang makanyan, pangadita mo dakal. Pero pilan na po kay katamo ring manyad, king apong Gino. Inawad yun nga pong Gino. Ne? Misan, ating metong dalaga at sinabi na king pengari na makiasawa na eh. At sinabi na nun yung asawa na, minatbayay ng ima, bakit tinawaring obra, manakita niya, naning karelang pibandyan, nga na naman yung tatang. Loma, o itang na, niya kakasal ko, huling yung buri ko. Aliwa itang nanuman at kaya. Na makikasal ko kaya, huling yung buri ko. Lalapit, taki nga pong Ginoo, manyad tang grasya. Manyad tamong miyayalawang blessing. Pero masanting siguro, king diwa na ng Ebanghelyo, magumpisang ini, ingadwan tamo, iya. Malyari tang manyad, miyayaliwa. Pero ingadwan tamo, pani, Ginoo, ikang buriko. Ika, imburiko. Uling yan ikakatulanan ng apong Ginoo, ingibiyene sarili na kekatamo. Sadyata na lang ini rin kekatan sarili, batayan tanggapan, tingapong Ginoo. Tinggap tani, king kayang amano, tanggapan tayang ini, king kayang sakramento. At pangadi tayong balang metong, para bang kanita, be tamong maglakbe, darala tayo, ing biyan ng Kristo, king kekatang komunidad. Amen.
Hagnanag na tayo pungin ni ipasyag, ing kakatamo kasalpantayanan, sasalpantaya ko, king Diyos, pamayupayan to, dinalang kimpanhuat yato. At kang Yesu Kristo, anak ng bukto nga ginutamo, pengikliking upayan ng Banal na Espiritu, bibay kang Santa Mariang Birhen, lasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pakoy king krus, mete at mikut-kut, tinipaya ka rin mete, king katungal doon sinubliang mebye, pepaitan siya banwa, makalukluk, wana ng Diyos, ipamayupayan to. Ba't ka rin magpalik na naman kiti, bano kong ka rin mabiyang paming amati, sasalpantaya ko, king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ng Santos, king papatawad rin kasalanan, king pangsublirang mering mete, at king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo king Ginong Jesus, para ka rin sablangag katanang talakad, at sumulong king karelang pamaglakbe, at nga ta sumabi, Gino, ibiyan mo kay kami, ing kakanan mi king aldong eni. Gino, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, king aldong eni. Para ka ring magdulap keko, king karelang kabingyan, ibiyemeng tinapening kasalpantayanan, nung aliing dala ng katutuan, maging binayang makaba para karelo. Inya ngaming manalangin. Gino, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, king aldong eni. Para ka ring sablang mabiyebiye lalam ng kaligaligan, ibiyemeng tinapening kapanaligan, nung aliing dala ng katimawan, maging binayang mabayat para karelo. Inya ngaming manalangin. Gino, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, king aldong eni. Para ka ring sablang mabiyebiye king pamikasala, ibiyeme ing tinapening kapanisyan, nung aliing dala ng kapatawaran, maging binayang maralumdum para karelo. Inya ngaming manalangin. Gino, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, king aldong eni. Para ka ring mabiyebiye king pamisalangsangan, ibiyeme ing tinapening pamikasundo, nung aliing dala ng kapayapan, maging binayang marayo para karelo. Inya ngaming manalangin. Gino, ibiye mo kaya kami, ing kakanan mi, king aldong eni. Para ka ring mabiyebiye magdili-dili, para muking karelang sarili, ibiyeme ing tinape ng pamakit.
Kalugurang kapatid, madalangin kayo, kanitin kayo at kakundaon, matanggap para pa ng Diyos ang pamayupayang totoo. Tanggapanes sa ning ginuitindaon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kay katay ka sa plalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning sikanan, talapamyeng ka ring regalong daralami, tanggapan mula sana reting ay na yampang na ning kayang Iglesia, at gawan mo lang sakramento ning kay kaming kaligtasan. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Gino, manatilia kay At kekan timurin, Yat nayo na rin pusoy. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Gino at Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid. Impasalamatan da kang parati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. King kang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kang dangalan. Agyamang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kami lubkeha. Uli na nita, ing kaluguran mong anak, making tao yang kalupa mi, ban nating kalupa ming tao makapagligtas kay kami, king kapahamakan at pangaliliking dalan. Kapamilatana, ring anghel ning banwa, yampang ding karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya na king harapan mo kapilanman. Misuge sana ing siwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, kabang ngini ngamingan kakanta. Tunay kaping panaloig pa, ikay panipataning sablang kabanalan. Uli ni tapag paralumpumi, papanalan mula sana reting ayin king Espiritu mo. Ban para kay kami, magawalang katawan, ampong daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo mi daon ko sa loob, yung pamaylas at kamatayan, kinwani yung tinapi, at pepasalamat siya keka. Piraso ni, at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikayungan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawan para keke. Makanyan mo naman kay Bataning Apunan, kinwane kalis. Pasibayang pepasalamat kaya. At binyan ang kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan, at minom kayo kaniti. Iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo, at para ka rin sablang tao.
ban kita may patawaran lari kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo ngayon ng misteryo na nagkasalpantayanan. Iyangan ang kakanakan mo pa, ang kamatayan at pamanyubli ng baby ang anak mo. Daraon mo kaya iting tinapyan ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain mo pasalamatan kaya. Impepalirian mo kaming talakad, king harapan mo, bansumuyo kaya. Mapagkumbaba mo yung pagkamuha mo. King kami nga nasanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan mi ipahing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kaming Arsobispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamiting bialanganga, ban kayabe ng Maria Kapilanman Virgen Induning Diyos, kambe ng San Jose Esposo na, kambe ring nuwan mong apostol, kambe ng Santa Clara ning Assisi at ting sablang banal, at inupad king balmong kaburian king kekabanding panahon, apurian da kasat apaligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, igpangmayupayang tuto, kagum ng banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggamang kingalangang ka. Kimit mong lugod at kapasalamatan, bawas tamong ini kikikatang kaluguran na igpa, at nga tamungan madalangin.
Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasopan, king kang pakalulo, para di kami may kabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kalikalikan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang na Yesu Kristong, king kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ang kapayapan lalakuan ko kay kayo, ang kapayapan ko, pabiye ko kay kayo, e mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. No nalawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo po ang bilugan, agpangking kaburian mo, ikaw may bibiyat magari, manggaman king alangang ka. Amen. Ang kapayapan ng Ginoo, para di sanang manatili kay kayo nga. At kekaan timurin. Bakit tamo po ngeni, ing may kakametong tamo, king kapayapan. Payapan po kay kayo. Yung kordero ni Diyos, yung milalako, king kasalanan ng yato. Doon na rin mayawas king apunan na ng kordero. Gino, kumatampang tanggap keko, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, iti sanang Eukaristiyang pigkalumukhe kami, pagdala na kaming kaligtasan at papanatilya na kaming tapat king sala ng kayang katutuan. Idadun may, kilakyo ng Kristong Ginoo. Amen. Makuyod mo pong announcement, digil po kareng meging proceeds tamo po, king kikatamo pong pamaglakbe at pamamisita, kaya beda po rin kikatamo pong kaparokya at memalening Betis, king California, king Hawaii, at king Guam. Ibat po king ating pong peso collection, ibat po king Los Angeles, magkaulaga pong 19,500 at ibat po king Chicago, 100,000 pesos for a total of 119,500 pesos. At ating pong memye euro ka rin, 50 euros. At iba't naman po, US dollar donation, iba't king Hawaii, $3,050. Iba't king San Francisco, $1,200. Iba't po king Las Vegas, $300. Iba't po king San Diego, $600. Iba't po king Los Angeles, California, $9,473. At katatawlian po, iba't po king Guam, may kapamilya pong $30,153. At ating mo rin pong proceeds, raffle tickets, king Guam at $3,000. For a total of $47,776. Kukompute ke po, nung pong pinakamababa siguro around 57 po in computation ngeni. Yung pong 25 days tamo pong pamamisita ka rin, may kalikom tamo pong 2.7 million pesos para po karing programa na po ning kikatamo pong Betis Fiesta Committee 2023-2024. Muli king milabas balikdan, muli king pibatan. Palakpakan tayo po lalong-lalo na po yung pamilya ng Tatang Goding at Apong Floring Gozom, lalong-lalo na po ri Tita Mat at di Tito Chris, kaya betala po kaniti pong banalamisang init. Then hanggang sinuporta po, iba't po king abroad, lalong-lalo na po ring karelang leaders. At kalupan na po ning announcement po na po, dahil mapilan po siguro kayo, balo yun last week po likwa nakatamo po ang among Jason, at mag-supply naman po kagad king pamangailangan tamo iapundong, at delane po katamo among red. Pero liwa po ito yung tauli. Uling mama ko na ako rin po king kayo pong parokya. Last week po may gumpisa na ako po king kanakong pamagaral, at ituloy-tuloy kayo po at manuknangan ko king katamo pong katedral. At aliwa mo po ako mama ko, pati po yapundong makone po anting kayong parish priest. Panagkataya po king daratang pong August 25, 9 a.m. will be the installation of your new parish priest. Dakal pong salamat kaya kayo. Pero akayabi ko pa po, kaya ko pumigagan na kaking tutuki pong Domingo ban, makapamun ko po kaya kayo. Nakapagbalot ko pa pong ulam para kanako. Bakal ko po king eskwela. Dakal pong salamat kaya kayo nga. Wala ko pong announcement. Talakad na kayo. Yung Ginoo manatili kayo. At kekaan timurin. At yung may pahingin ng Diyos, bendisyonan na kayo. Ni Pa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Matula tayang daon itong Eucharistia. Ngayon naman umetana, dala tamo yung biyan ng Kristo, karing kapatid tamo. Salamat, King Diyos.